sendiri. Walaupun ya, Nduk, kamu itu selalu yakin kamu itu ndak hamil, tapi Bulik itu yakin 100% kalau kamu itu hamil. Ah, Bulik itu tahu bener kok, mulesnya orang hamil itu beda sama mulesnya orang habis makan rujak. Lek bisa aja. Oh, iki jan kandhane angel. Dah, Bulik. Pas, terus bikin di badan tuh seriwing-seriwing gitu. Kok kamu senyum-senyum kan, Nduk? Yanti senang, Bu Le. Lihat Bu Le udah sembuh. Udah bisa guyu. Kirain. Ah, ya sudahlah. Kalau memang tidak jadi dibeli, tidak apa-apa. Mungkin lain kali. Oh iya, sudah tahu belum? Kios yang di sampingnya Haji Boim. Dia itu jualan pakai cara jualannya Pak Yusuf. Masa? Ya. Kalau bukan temennya Bang Apoy, udah sehajar dia. Sabar. Jangan pakai emosi. Iya, sardennya besok baru datang lagi. Ini ya, Bu. Iya, sama-sama. Yuk kita tutup dulu yuk, udah azan. Iya, Paman. Bu Ani, mau ikut sholat bareng di masjid? Duluan aja. Baik, Bu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mas Wang, silakan jadi imam. Haji Boim aja. Ang, bener. Mendingan lu aja yang jadi imam. Daripada yang kemarin tuh jadi imam. Ntar sholat kita nggak sah, nggak dapet pahala. Ayo. Luruskan dan rapatkan barisan. Woi, terusin. Ntar setan masuk. Allahu Akbar. Mau ngapain? Mau beberes, Bu Le? Nggak usah. Aduh, udah biar Bule aja yang beresin. Kamu istirahat. Ingat, perempuan hamil itu nggak boleh capean. Apa sih hamil toh, Bu Le? Duduk. Kok masih pakai nanya siapa yang hamil? Ayo kamu toh ya, Nduk, Nduk. Masa Bule hamil? Udah tahu Bule itu nggak punya suami. Bule itu juga nggak pernah berenang di kolam renang. Jadi yo nggak mungkin Bule itu hamil sendiri. Walaupun ya, Nduk, kamu itu selalu yakin kamu itu nggak hamil, tapi Bule itu yakin 100% kalau kamu itu hamil. Ah, Bule itu tahu bener kok, mulesnya orang hamil itu beda sama mulesnya orang habis makan rujak. Bu Le bisa aja. Oh, iki jan kandhane angel. Dah, Bule aja. Bu Le, jangan lupa obatnya diminum yang teratur. Iya ya. Cekis. Kang Apoy, saya minta maaf Kang Apoy. Kok jadi Pak Yusuf yang minta maaf? Saya yang minta maaf. Enakan Pak Yusuf dari kemarin marah-marahin mulu. Maafin ya. Sama-sama Kang. Yusuf. Terus juga kalau nanti ada pedagang lain yang minta kasih tahu cara dagang Pak Yusuf, ajarin sama Pak Yusuf cara berdagang Pak Yusuf. Tolong ajarin. Oh. Kagak. Insya Allah sama-sama Kang, kita juga baru belajar. Ada Rafat apa ini? Pamit duluan. Ah, ya Pak Yusuf ya. Hati di jalan Pak Yusuf ya. Ya. Assalamualaikum. Gue nemuin Mas Yono dulu ya. Oh iya. Ada Rafat apa Bang Apoy? Mau ngapain? Enggak, Anda cuma pengen tahu ada Rafat apa ini. Enggak, lu mau ngapain? Pengen tahu ada Rafat apa. Kok terlihatnya lengkap sekali, personil banyak, ramai, dan kelihatan tertutup. Kenapa sih? Nggak kepengen banget Ana tahu. Tenang saja, Ana jago menyimpan rahasia. Es, tadi kari dijajal. Masih utuh. Jangan-jangan tak diminum. Dok, Bulek minta maaf. Bulek beneran nggak bisa minum obat. Dok, tolong kamu jangan bilang sama bojomu ya. Dok. Lapar ya. Enak bener dah. Assalamualaikum. Salam. Saya mau nanya ya Bang. Ada lagi sih. Itu waktu itu ada rapat di musola, kenapa saya nggak diajak? Kenapa saya nggak dikasih tahu? Saya kan juga punya hak Bang. Ngapain sih diem-diem Bang? Abang sengaja ya ngumpulin pedagang supaya ngikutin cara dagang Pak Yusuf? Iya kan? Ngapain sih Bang ngumpulin dari saya? Maksudnya apa? Jelasin sekarang Bang. Ayo jelasin Bang. Bang, Bang apa nggak adil? Bu Ani hati-hati ya pulangnya. Hati-hati Bu Ani. Ibu tadi mau beli apa? Neng, saya cuma punya uang 30.000, dapat beras berapa liter ya Neng ya? Kebetulan saya ada beras bagus Bu. Modalnya 1 liter 8.500. Saya kasih Ibu 3 liter ya. Kembaliannya nanti 4.500. Ah ya udah Pak. Kembaliannya buat Bapak aja ya. No. Assalamualaikum Bang Apoy. Salam. Waalaikumsalam. Bang Apoy itu udah mau pulang ya? Iya, bentar lagi nih. Kirain belum. Kenapa Nenek? Apa itu? Itu namanya gorengan kampleng. Berarti buat beta tuh. Bye.